Helo, Gwenan Prysor dwi a dwi'n gyfarwyddwr y cwrs MA Gwaith Cymdeithasol ym Prifysgol Bangor. Diolch i chi am ddangos diddordeb mewn gwaith cymdeithasol a gobeithio fydd y fideo byr yma yn help i esbonio dipyn bach am beth da ni'n trio wneud a be fedrwch chi ddisgwyl o'r cwrs ym Mangor. Pwrpas yr MA Gwaith Cymdeithasol ydy paratoi unigolion i wneud yn siŵr bod yna ddigon o weithwyr cymdeithasol ar gael i gymryd swyddi gwaith cymdeithasol yn lleol ac wrth gwrs yn ehangach ac adlenwi'r cyflenwad sydd yna o weithwyr cymdeithasol i sicrhau fod y gwasanaethau yn cael ei darparu. Mae'n raglen 2 flynedd a mae yna bwyslais ar sgiliau dwyieithrwydd Cymraeg a Saesneg oherwydd bod y lleoliadau ymysg y gweithlyn lleol ac felly ymysg poblogaeth lle mae'r ganran o siaradwyr Cymraeg yn gymharol uchel ac felly bod sgiliau dwyieithrwydd yn bwysig iawn. Mae yna 2 leoliad yn ystod y cwrs, un yn y flwyddyn gyntaf a'r llall yn yr ail flwyddyn, a mae'r 2 wedi cael eu hasesu a maen nhw'n golygu bod 50% o'r cwrs yn cael ei wneud allan yn y lleoliadau, tra mae'r hanner arall wrth gwrs yn y Prifysgol yn y modiwla ar darlithoedd. Mae'r lleoliadau wedyn yn golygu bod y myfyrwyr yn mynd allan i roi yr hyn maen nhw wedi ddysgu yn y Brifysgol ar waith yn y byd go iawn. Mi ydym ni'n cyfweld yn unigol ar gyfer y cwrs a hefyd mae'r ymgeiswyr angen cael cliriad DBS ar gyfer medru cofrestru efo Gofal Cymdeithasol Cymru sef yn corff rheolaethol ni fel gweithwyr cymdeithasol. Da ni'n edrych am bobl sydd efo gradd 2 neu uwch, sydd hefyd hefo o leia 3 mis o gyfwerth amser llawn o brofiad amrywiol o ofal cymdeithasol. A mi fedar hwnna fod yn brofiad cyflogedig neu gwirfoddol neu wrth gwrs mewn rhai achosion profiad personol hefyd felly. Chwilio am gradd C neu uwch mewn tygau neu gymhwyster cyfatebol mewn mathemateg a hefyd mewn naill ai Saesneg neu Cymraeg iaith gyntaf. Felly mae gweithwyr cymdeithasol yn gweithio hefo bob math o wahanol bobl am bob math o wahanol resymau ar adegau gwahanol i bywydau. Mae'n hollol bosib i unrhyw un ohono ni fod angen gweithwyr cymdeithasol ar unrhyw adag o'n bywydau a bosib angen ymyrraeth tymor byr neu ella ymyrraeth hir dymor dros gyfnod o fisoedd neu hyd yn oed blynyddoedd. Mae yna rai enghreifftiau yma o rhesymau ella ar math o waith mae gweithwyr cymdeithasol yn ymwneud ag o. Felly, da ni'n edrych am dadansoddi a gwerthuso theoria sy'n esbonio sut mae pobl yn y sefyllfa maen nhw a sut da ni'n medru helpu a gwella ansawdd bywyd pobl. Sut mae polisia'r llywodraeth yn siapio gwaith cymdeithasol a sut mae'r gyfraith yn gallu helpu bobl sydd angen gofal a chefnogaeth. Da ni hefyd yn trio sefydlu beth sy'n bwysig i unigolion a pa ganlyniadau fysa nhw'n licio ar eu cyfar eu hunan. Ac wrth gwrs, da ni'n edrych ar be fydd ar ymchwil ddysgu ni a deithio ni ynglyn â gwella yn gwaith a pethau newydd sydd yn dod ymlaen i wneud gwaith. Da ni'n gweithio mewn partneriaeth agos iawn hefo awdurdodau lleol sydd yn gyfagos i ni yn y Brifysgol sef Cyngor Gwynedd, Cyngor Sir Ynys Môn a hefyd Cyngor Bwrdeistref Sirol Conwy. Mae nhw'n darparu lleoliadau i'n myfyrwyr ni ac felly mae hynna'n esbonio pan bod ni angen unigolion sydd yn ddwyieithog mwyn medru darparu'r gwasanaethau i'r boblogaeth ddwyieithog yn yr ardaloedd yna. Da ni hefyd yn gweithio'n agos efo Gofal Cymdeithasol Cymru, sef yn rheoleiddwyr proffesiynol ni, a nhw sydd yn sicrhau bod yr cwrs yn cyrraedd y safona sy'n ofynnol. Dyma chi rai enghreifftiau o'r matha o'r addasg yn myfyrwyr sydd wedi dod ar yn cwrs ni'n y gorffennol, rhai ella'n amlwg tebyg i astudiaethau plentyndod a polisi cymdeithasol, ond hefyd ella'r rhai dipyn bach llai amlwg sef daearyddiaeth neu hanes neu hyd yn oed archeoleg. Felly bob math o wahanol radda, ond hynny'n cyd-fynd hefo profiad a diddordeb mewn gofal cymdeithasol. O ran yr arian, mae yna fwrsariaethau gan Lywodraeth Cymru yn dod drwy Gofal Cymdeithasol Cymru a hefyd mae rhywfaint o fenthyciadau ar gael i fyfyrwyr. Ond mae myfyrwyr ni yn croesawu'r ffaith bod yr amserlen wedi cael ei gywasgu o ran yr darlithoedd a'r modiwla sydd yn caniatáu iddyn nhw gymryd swyddi cyflogedig mwyn ariannu eu hunan drwy'r cwrs. Os ydych chi'n chwilio am fwy o wybodaeth
teipiwch i mewn gwaith cymdeithasol neu social work at Bangor a mi ddaw yr wefan i fyny efo mwy o wybodaeth i chi na sydd ar y sleidiau fyma. Neu os da chi eisiau siarad neu gysylltu efo fi'n uniongyrchol, Gwenan Prysor, g.prysor@bangor.ac.uk a na i drio atab unrhyw gwestiwn a edrych ymlaen i glywed gynnwch chi a gobeithio gweld rhai o'ch chi ar y cwrs yn y dyfodol.